Nahati mshana me. Ntati. The mighty graduated. Inama tsenya tlhomshang go tsenya tlapa o ma. Khatha. O je moshwana. Kete. O batlang The white twins. Ram o mshang before tsana go sengwe le sengwe ba tla betse pina utlwana. Ya Satane thaba motsi. Satane go ena kiriti. Ra? The might. Satane thaba motsi le siri sa go rapela renari bo. Ke motse. Tsolola. Ntse drink ja para mshana ma ka go ke go ja ke ja. Ya kana go ngaka khwameletseng ha wa ntitse ke bona ke tsana ke sa role ditshako the mighty graduation rura ka kwa le unga ka dinka ke le nka moruto so se se wa tlase na ke so se thaba metsi se kwa le se salang bua teng ntshelle madi a konyana o ntsane o ntse o le ka inare ka re o de o ngaka skho wa ntitse ka ba tlo ngaka e sorry o ska topela msa o ska topela sorry se ntlase wa go batla ira o teng kete mighty graduated go ntsa o ska nwa drink ya me ira o batla ngana ke belala ke loiwa o loiwa ke mang kana bona ke kitlane ke re ke tle go no tsompela ko loiwa ke mang mighty graduated o ska tsara la mo gona sone o dileng sepe o nuleng sepe we ithasitseng ha o se o raeng ke monkana go ithasitseng ha ka ithasa ha wa ithasa ehe kana me a go ntsa go ra go tshaba metsi sa ithasana o makwapa tinga ka e me tsa thabiwa a gona molato ya tsang ga morutana mo ka ntse o tla nthusa o rota le go o na le ngwa go tsekae o na matlhamtlhamate mme motho a tengwa rota o tla nthusa ra Kolo o tla nthusa ra Kolo o tla mona ka go thusa ke re bona ke jana ka go seka thusa ngaka Kolo wa itse ga teng badimo ne ke bua le badimo like 30 seconds back I was on the phone call with them ba re o khoname re go ala tenya ra sena kwanane khonama ke khoname o question badimo nyara jaanong sa go keng sorry o modimo wena nya sorry o le bese nda ka njani bro ole kana ke khona messenger ke re wa iso wa di madimo msiwana ba re wa pule mshame ke khona mo ke thusa ke le ga to wa pule badimo ba ba mpolela di matsi a to wa pule ke apole ra go la go linka ha ka ke setshafu ha ka wa ka yana ha ka morena a ba di thusa ka ntle la tlhe mona Munyama rata